Нӕ иннӕ ӕрмӕджы хъайтар та сси, национ аивад ӕгӕрон уарзтӕй чи уарзы, уыимӕ йын йӕ сабибонты бӕллиц цардмӕ рауадзынӕн аивады ацы фӕзынд кӕмӕн фӕахъаз, уый. Тедеты Нати йӕ цард сбаста музыкӕимӕ, йӕ фарсмӕ ӕрбангом кодта 15 дӕсны музыканты. Сывӕллӕтты ахуыр кӕны зарын, цӕгъдын алыхуызон музыкалон инструменттыл. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Музыкант цыма рагон ирон фӕндыры уд бауадзы, афтӕ фӕкӕсы, уӕлдай ӕхсызгон ӕм хъусын вӕййы электроникӕйы фӕрцы, уый йын йӕ азӕлдыл бафтауы цавӕрдӕр рогдзинад. Ацы зарӕг та у сывӕллӕтты зарӕг уадындзы нырыккон хуыз. Йӕ ныртӕккӕйы азӕлдыл ын бакуыста музыкант Тедеты Натия. Музыкантӕн ӕнцойзӕрдӕ иугӕндзон ис музыкӕйы уацары, уӕдӕ ацы уацмысыл бакусынмӕ та сразӕнгард кодтой Цӕрукъаты Владимиры ӕмдзӕвгӕтӕ. Уӕвгӕ ныр ацы рагон ирон зарӕг фехъусӕн ис интернеты тыгъдады алы ран дӕр. Зарӕджы ныхӕстӕ сты хуымӕтӕг, уымӕ гӕсгӕ сывӕллӕттӕ сӕ уайтагъд ацахсынц ӕмӕ бахъуыды кӕнынц. Цӕвиттон, аивады фӕрцы зӕрдӕмӕ фӕндаг ссарын ӕмӕ мадӕлон ӕвзаг бауарзын кӕнын у ӕцӕг дӕсныдзинады нысаниуӕг. Была давняя мечта, потому что я понимала, что именно детских песен, ну, мало, именно в свежей обработке, да, там в новой студийной записи их в целом, ну, мало. И я понимала, что нужно что-то создавать. Национ аивадмӕ уарзондзинад Натиямӕ йӕ гыццылӕй нырмӕ ис. Йӕ мад ӕмӕ йӕ нана арӕх зарыдысты авдӕны зарджытӕ иронау. Сабийы ӕфтыдтой аивадыл, уарзын ын кодтой мадӕлон ӕвзаг. Уымӕ гӕсгӕ фидӕн дӕсныйад ӕвзаргӕйӕ ӕнӕгуырысхойӕ загъта, йӕ цард ӕнӕмӕнг музыкӕимӕ кӕй сбӕтдзӕн ӕмӕ йын удуӕлдай лӕггад кӕй кӕндзӕн. В детстве я садилась за стол, включала магнитофон, естественно, там что-то как будто бы, ну, воображала, что я на сцене. И, естественно, родители пару раз меня увидели в таком образе и решили отдать в музыкальную школу. И с детства, да, занимаюсь музыкой. Натия йӕ ныхас нӕ фӕсайдта. Фондз азы размӕ бындур ӕрӕвӕрдта аивадон студи «Вокансӕн». Ам сывӕллӕтты канд зарын нӕ ахуыр кӕны, фӕлӕ ма музыкалон инструментыл цӕгъдын дӕр. Йе сфӕлдыстадон къорды ис 12 дӕсны музыканты, чи дзы пианинойыл цӕгъды, чи гитарӕйыл, чи та цӕгъды барабаныл. Фӕлӕ удуӕлдай куыстӕн ӕвдисӕн суӕвӕн ис ӕрмӕстдӕр ам. Цымыдисаг та уый у, ӕмӕ ахуырты рӕстӕг заргӕ-зарын ахуыргӕнӕг ӕмӕ ахуырдзау кӕрӕдзи ӕрмӕст цӕстӕнгасӕй дӕр ӕмбарынц. Хъӕлӕсыл раст бакусын, уый сӕйраг у. Абарӕн ис тренажерты залимӕ. Хи раст куы нӕ бацӕттӕ кӕнай, уӕд хорз бӕрӕггӕнӕнтӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсын нӕ хъӕуы. Заргӕ дӕр уӕдӕ афтӕ. Хъӕлӕс зарынмӕ куы бацӕттӕ кӕнай, уӕд дӕ зард дӕр сыгъдӕг уыдзӕн, алы нотӕ дӕр уыдзӕн йӕ бынаты. Чысыл Дана ныр цыппар азы дӕргъы йӕхи музыкӕйы фӕлвары. Уыцы рӕстӕгмӕ йын Тедеты Натия канд ахуыргӕнӕг не сси, фӕлӕ ма се хсӕн сӕвзӕрд хӕлардзинады ахастытӕ. Музыкой я занимаюсь с 4 лет. Мне нравится песни слушать, ходить в студию. У меня преподаватель хороший. А почему любишь преподавателя? Ты с ней дружишь? Да. Ныр раст зарын фӕлварынц 15 сывӕллоны. Алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр дзы хъӕуы сӕрмагонд фӕндаг ссарын. Быть с ними на одной волне, знать их вкус, да, то, что они слушают. Мне приходится слушать песни, к примеру, Мия Бойко или Милана Гогунская. И они приходят и говорят там, ну, тихо, хочу спеть эту песню. И я понимаю, что эта песня, ну, а над чем нам там работать? Ну, она довольно-таки простая. Берем, разучиваем эти песни, но здесь я уже иду на компромисс, да, то есть мой ученик выбрал песню, хорошо, следующую песню выбираю я. Йӕ куыст размӕ кӕй цӕуы, уымӕ гӕсгӕ йӕм фӕзынд фидӕнмӕ хъуыдытӕ дӕр. Фӕнды йӕ сӕрмагонд студи байгом кӕнын, цӕмӕй дзы йӕ гӕнӕнтӕ уой уӕрӕхдӕр ӕмӕ дзы йӕ бон уа дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ кӕнын, мадзӕлттӕм хонын артистты ӕмӕ уазджыты зонгӕ кӕнын музыкӕйы алӕмӕты тыхимӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Хъараты Маринӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕртты.